Hello and welcome to Koinadugu and Falaba TV News. And please go over wi social media platforms. Nɔ fɔgɛt fɔ lɛ yu kɔmɛnt ɛn shia di vidio dɛn we wi de ɔplod. Wi we de kɛr dis wɔndaful program to una, mi nem na Abdul Mansaray, AKA DJ Dulman. Ɛn tide na Tuesday, the 6th December 2022. All right, all fans, all viewers of Koinadugu and Falaba TV News, a want fɔ wish una ɔl happy new month as wi de kam to January 1st. Bɔt wet, yu dɔn plan fɔ kam spɛn yu Nyu Ia insay Koinadugu Distrikt? Wɛl, if yu ansa na yɛs, a want fɔ sho yu tide di bɛst gɛst aws insay Koinadugu Distrikt we a rɛkɔmɛnd fɔ mek yu go ste fɔ sɛlibret dis ɔlide. Dis na di Dogolia Guest House we de na nɔmba 42 Koinadugu Road, Billmaya. Dogolia Guest House na wan ɔf di bɛst gɛst aws we gɛt a very, very comfortable ples fɔ yu fɔ ste. Dɛn gɛt ɔl di fasiliti we yu de luk fɔ. Dogolia Guest House gɛt a pakin spes we yu de kam ɛn pak yu motoka dɛn we yu de kam wit, ɛn sem we so gɛt sikyɔriti na di kɔmpawnd. Dogolia Guest House de na nɔmba 42 Koinadugu Road, Billmaya. Na fɔ chɛk de naw as de na di bɛst gɛst aws fɔ yu we a rɛkɔmɛnd. Lɛk yu we de na Koinadugu Distrikt ɔ yu de difrɛn say dɛn na di wɔl, yu want fɔ kam ɛn spɛn yu kwaliti tɛm. Wɛl, dis na di Dogolia Guest House a de tɛl yu bɔt. Dogolia Guest House we de na nɔmba 42 Koinadugu Road, Billmaya. De ɔfa brekfas na mɔnin to kɔstɔma dɛn. Yɛs, we yu go, as lɔng as yu dɔn buk yu rum, mɔnin tɛm yu ɛntaytul fɔ gɛt a brekfas ɛn dina ɔlso. Ɛn Dogolia Guest House gɛt a mini bar na di kɔmpawnd. Yɛs, yu nɔ nid fɔ go ɔda say fɔ go bay drink. Jɔs go na di kɔna ɔf di kɔmpawnd, yu de si a nays bar we a gɛt fɔ kam sho yu na di skrin we dɛn de sɛl kol drinks ɛn fud. Wɛl, yu nɔ nid fɔ go bay fud ɔda say. Dogolia Guest House gɛt difrɛn tayp ɔf mil we dɛn de sɛl to dɛn kɔstɔma dɛn. Layt de na di kɔmpawnd, ɛn sem we so Dogolia Guest House de sho muvi, gems we dis de striktli fɔ di kɔstɔma dɛn. Naw a de tek yu insay di rum. Dogolia Guest House, lɛk a se, na wan ɔf di bɛst gɛst aws we kam fɔ sɔlv wi strenja dɛn ɔ wi we de ya wi prɔblɛm dɛn. Yɛs, Dogolia Guest House we de na nɔmba 42 Koinadugu Road gɛt wan ɔf di bɛst, nays, kɔmfɔtebul rum dɛn we di bed dɛn ɔl klin ɛn dɛn gɛt pipul dɛn we de tek kia ɔf di bed dɛn ɛni mɔnin tɛm afta yu dɔn yuz dɛn. Dogolia Guest House gɛt wan ɔf di bɛst ɛn klin batrum dɛn we ɛvri mɔnin ɛn ɛvri de, ɛvri minit, ɛni awa, dɛn de klin, dɛn de tek kia ɔf dɛn batrum dɛn de, ɛn na sɛlf-kɔnten. Di prays go fit yu pɔkit. Yɛs, dan de, ɔf kɔs, di prays, i go fit yu pɔkit if yu want fɔ kam ste na Dogolia Guest House. Fɔ singul rum na 100,000, dɔbul rum na 150,000. Ɔrayt, so dis prays go fit yu pɔkit, ɛn na di onli bɛst gɛst aws rayt naw we go gi yu dis kayn prays fɔ mek yu go fil kɔmfɔtebul. Dis na wi yon Koinadugu sista, na in gɛt dis Dogolia Guest House. As yu de yɛri di nem Dogolia Guest House, na wi Koinadugu ɛn Falaba sista gɛt dis gɛst aws. Ɛn di ples usay i kɔmɔt na Dogolia, na de in fambul dɛn kɔmɔt, na de in famili rut dɛn, ɛvribɔdi kɔmɔt. So i disayd fɔ gi dis ples Dogolia Guest House. Ɛn sem we so wi sista we ste na Denmark, na in gɛt dis gɛst aws. So nɔ fɔgɛt, lɛ wi go waka naw as a de tek yu frɔm di get. Wi go insay na difrɛn rum dɛn ɔf Dogolia Guest House, we na wan ɔf di bɛst ɛn kɔmfɔtebul gɛst aws fɔ yu we a de rɛkɔmɛnd. Yu we dɔn plan fɔ kam spɛn dis ɔlide insay Koinadugu Distrikt, chɛk awt Dogolia Guest House rayt na nɔmba 42 Koinadugu Road, Billmaya. Lɛ wi go naw sho yu di get, yu no, as dɛn gɛt a get we sikyɔriti de na di get, nɔto ɛnibɔdi dɛn de alaw insay. Ɛn Dogolia Guest House, wan tin we a dɔn fɔgɛt egen, Dogolia Guest House gɛt intanɛt fasiliti, ɛn sem we so, if yu wan chaj yu fon, layt de na di gɛst aws. Lɛ wi tek am frɔm di get. A want fɔ sho yu wan ɔf di bɛst, as yu de si, welcome to Dogolia Guest House. Yɛs, dis na di awtdo ɔf di gɛst aws. Dis na di awtdo ɔf di gɛst aws, ɛn dis na di get. Yu no, gɛt a very nice, comfortable place fɔ ste. Yu nɔ nid fɔ go ɛn wɔri, wɔri. As yu de si, di kɔmpawnd so big. Nɔ mata ɛni motoka we yu kam wit, yu de pak na Dogolia Guest House. Yɛs, nɔ mata ɛni motoka we yu kam wit, Yu de ebul pak am insay de, yu kɛri di tins dɛm, dɛn gɛt stɔ fɔ pak yu tins dɛm we yu kɛri. Sikyɔriti de na di ples. Nɔ wɔri bɔt dat. Sikyɔriti de na di gɛst os. Yu no, sikyɔriti de we de sikyɔ ɛvritin, ɛvritin we yu de kam wit. Ɛn sem we so layt de, ɛn sem we so wata de. Yu nɔ nid fɔ wɔri fɔ ɛnitin, yu no. Dɛn gɛt nays staf dɛm we de tɔk to kɔstɔma dɛm. Dɛn de tɔk to yu fayn. Ɛn sem we so, dɛn gɛt so mɛni fasiliti dɛm. So mɛni, dis na di smɔl bildin we insɛf gɛt abawt fo rum to fayv, ɛn i gɛt di masta bɛdrum we na 150,000. I gɛt di singul rum we na 100,000. Bɔt ɔl di rum dɛn ya na sɛlf-kɔnten, ɔl gɛt batrum. Yu nɔ nid fɔ go na do egen fɔ go du ɛni ɔda tin. Ɔrayt? As dis na di varanda ɔf di big os. Ɛn sem we so wi de kam go insay di big os naw. Wi de go na di palɔ ɔf di big os. Ɛn yɛs, dis na di big os ɔf di Dogolian Guest House. So na tu bildin de insay. Nɔ wɔri fɔ rum dɛm. Ɔrayt, fɔ se a dɔn kam, dɛn se rum nɔ de. Nɔ, rum de. Rum de fɔ yu we yu want fɔ kam lɔj. Jɔs buk in. Buk in, nɔmba 42 Koinadugu Road. Jɔs buk in, ɔrayt? Ɛn a go pas ɔn di nɔmba dɛm we yu fɔ kɔntakt in kes yu want fɔ go put ɔp na Dogolian Guest House. A go pas ɔn di nɔmba we yu go kɔntakt. Ɔrayt? Dis na di palɔ, vɛri kɔmfɔtebul, nays chia dɛm. Yu go ebul sidɔm, rilaks, wach muvi, yu no, ɔ sɔmbɔdi kam fɛn yu, una kin ebul sidɔm na palɔ, gɛt kwaliti tɛm, de tɔk, yu no, de diskɔs. Ɔrayt, so if yu dɔn plan fɔ kam spɛn dis Nyu Ia na Koinadugu dis tin, nɔ wɔri. Dogolian Guest House de ya fɔ wɛlkɔm yu, fɔ gi yu wɛlkɔmin an, ɛn sem we so mek yu fil at home. The land of powerful mixture, Koinadugu dis tin. Dis na Dogolian Guest House, dis na di big os, ɛn dɛn dɔn tek yu to di palɔ, ɛn naw wi de go insay di rum dɛm. As a de tɛl yu, di rum dɛm so nit, nays ɛn klin. Dɛn ɛvride dɛn de tek kia ɔf dɛm. As yu de si di bɛd dɛm, vɛri, vɛri nays. Dɛn de prɛd am ɛvride. Yu gɛt yu kɔbalapa, yu gɛt yu pilo dɛm, gɛt difrɛn difrɛn tin dɛm. Yu gɛt yu tebul usay yu de put yu, yu no, gajet dɛm we yu de kɛri, yu gɛt usay yu de ang yu klos dɛm. Ɛn sem we so, yu gɛt yu batrum na di kɔna. We yu kam, yu nɔ nid fɔ go na do egen. Wetin a de go du na do? Way a fɔ go na do? Yu gɛt yu batrum. Ɛvritin de insay, sɛlf-kɔnten. Ɛvritin de insay. Dis na singul rum. Lɛk a tɛl yu, singul rum na 100,000 leones. Ɛn Dogolian Guest House, yɛs, na wan ɔf di bɛst ɛn rilayabul gɛst os we mi dɔn rɛkɔmɛnd fɔ yu, we yu want fɔ kam spɛn yu kwaliti tɛm na Koinadugu Distrikt. Ɔrayt, so as wi de sho una naw, dis na di fɔs batrum we de na di fɔs rum. Usay wi go wit kamɛra. As yu de si di batrum, vɛri klin, disɛnt, wata de de, ɛn sem we so, dɛn gɛt a pɔmp, dɛn gɛt di ɔda tap. Yu no se if di pɔmp nɔ, lɛk, wata nɔ de de, yu kin ebul yuz di ɔda wan, yu no. Wata de de, wata de de. Naw wi de go na di nɛks rum. As yu de si, vɛri disɛnt, nays, kɔmfɔtebul. Yu gɛt yu chia dɛm na di kɔna, gɛt yu tebul, di bɛd prɛd, ɛvritin nays, kɔmfɔtebul. Gɛt a nays, yu no, vyu ɔf di san we de na di kɔna, yu no. Sem we so, insɛf gɛt in yon batrum. Vɛri nays wan, klin. Ɛvritin klin. Ɛvritin klin. Ɔrayt? Ɛn we yu nid ɛnitin, yu de tɔk to di staf dɛm. Tɔk to di staf dɛm. Dɛn go provayd am fɔ yu. Yɛ, dɛn go provayd am fɔ yu. Dɛn gɛt a vɛri disɛnt staf dɛm we sabi tɔk to kɔstɔma. So lɛk a se, Dogolian Guest House, na in a de sho yu so, we de na nɔmba 42 Koinadugu Road, Bilmaya. Singul rum na 100,000, dɔbul rum na 150,000. As yu de si di TV na di palɔ, gɛt yu fan, yu no, gɛt ɔda say usay lɛk we yu gɛt pipul dɛm we kam fɛn yu, una wan gɛt fud togɛda, una kin jɔs go na di dainin rum ɛn una jɔs gɛt a, yu no, kwaliti tɛm. Friza de na di, dis na dɔbul bɛd. Yɛs, dis na di dɔbul bɛd. Yɛ, gɛt a friza, gɛt a tebul, yu no, jɔs fɔ lɛ yu fil kɔmfɔtebul ɛn nays. Gɛt yu chajin pɔt, usay yu de chaj fɔ 100,000 ɔ 150,000. Dis na di dɔbul bɛd egen. Wan ɔf di big, big rum na Dogolian Guest House. As yu de si, di batrum dɛn ɔl so big ɛn wayd, we yu gɛt a kɔmfɔtebul say fɔ tinap ɛn du watɛva yu want fɔ du. Ɔlrayt. So dis pɔsin we gɛt dis gɛst os, want fɔ sɛn a spɛshal tɛnki to in let perɛnt dɛn, as na di blɛsin ɔf dɛn perɛnt dɛn de, na dɛn mek i ebul de usay i de so. Dis wi sista we bes na Denmark, yu no, lɛk a se, in famili dɛn ɔl dɛn kɔmɔt na Dogolia. In mama, in nem na Mrs. Mohammed Rashid Jalo Jamboria, we na MRJ. I want fɔ dɛdiket dis handwɔk, dis gud tin we i dɔn du na Koinadugu Distrikt to in famili, in let perɛnt dɛn, ɛn to in grani we na Nene Bambi Bari Dogolia. Nene Bambi Bari Dogolia. I want fɔ sɛn dis blɛsin to dɛn, ɛn sem we so i pre to Gɔd se dɛn sol go rɛst in pafɛkt pis. Yɛs, wi stil de na dis na di smɔl os dis, wi dɔn dɔn wit di big wan. Dɛn de sho yu di batrum dɛn naw, difrɛn say dɛn na di smɔl os. Vɛri, vɛri nays ɛn gɛt a kɔmfɔtebul, yu no, nays ples. Gɛt a kɔmfɔtebul say fɔ rilaks, gɛt a nays tɛm, Dogolia Guest House. Ɔlrayt, so yɛs, dis na di anɔda big rum, anɔda big rum we na di dɔbul bɛd. Lɛk a tɛl yu, fɔ ya na 150,000. Ɔlrayt, dis na di kɔmpawnd, ɛn ya na di gɛst os. Ya na di gɛst os, ɛn ya, dis vyu we yu de si, dis na di kantin, usay dɛn de sɛl ɔl difrɛn tayp ɔf fuds dɛn, drinks. Dis na di kantin. If yu nɔ wan go sidɔm insay, yu kin sidɔm na do. Yu gɛt a kwaliti tɛm. When I dey cry. Fambul, today marks the 13th November 2022. As I rayt de insay Dogolia Guest House, we of course, I gɛt di wan we de in chaj ɔf fud na di kantin, na we go tɛl mi in nem. Fanta Kaba. So, Madam Fanta Kaba, yu go tɛl pipul dɛn wetin na yu roles and responsibilities, plis. Yɛs, sa. A kin mek shawarma bred, hamburger bred. Yɛs, sa. A kin mek shawarma bred, hamburger bred, a de mek frayd rɛs, rimbo rɛs, ɛn jɔlɔf rɛs. A de mek kuskus. A de mek dɛn rosted chikin. A de mek blɛnd sɔsej. Dɛn a de mek difrɛn difrɛn tayp ɔf fud. A mek gadin fud. A de mek dɛn fud dɛn de. So a gɛt bɔks fud dɛn we a kin mek. A kin mek bred ɛn fray ɛg, ti, difrɛn difrɛn tayp ɔf fud. So, Madam Fanta, a gɛs pipul dɛn kin kam a lɔt fɔ kam gɛt tin fɔ it, ɛn lɛk nɔto a lɔt sɛf. So wetin yu go tɛl mi bɔt dɛn pipul dɛn de? Wɛl, na pipul dɛn rili we bi se dɛn de in fevɔ ɔf yu, bikɔs if di pɔsin nɔ lɛk yu, i nɔ de kam it na yu ples. Ɛn dɛn gɛt lɔv fɔ wi. Ɛn wi de tank dɛn fɔ da ɛfɔt we dɛn de mek fɔ kɔmɔt fa distans fɔ kam na ya fɔ kam it na Dogolia Guest House, ɛn wi wɛlkɔm dɛn, ɛn wi rɛdi fɔ wɛlkɔm dɛn at ɛvri tɛm, ɛn wi wish fɔ lɛ dɛn kam ɛvri de, bikɔs na dat de mek wi bak go gro. Tɛl mi as wɛl bɔt di pipul dɛn we dɛn kin kam lɔj na ya. So aw di akɔmɔdeshɔn go luk lɛk ɛn di fud fɔ dɛn? Wɛl, di akɔmɔdeshɔn rili gud fɔ dɛn bikɔs wi kin mek fɔ dɛn brekfas na mɔnin, dɛn detɛm, wi mek fɔ dɛn lɔnch, dɛn de ivin mek fɔ dɛn dina. Dɛn wi de mek so mɛni fud dɛn fɔ dɛn we bi se dɛn na dɛn tested fud dɛn we dɛn go luk fɔ lɛk, dɛn rosted chikin, dɛn babikyuu, dɛn kayn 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 difrɛn difrɛn tin dɛn we dɛn go luk fɔ lɛk. Dɛn wi nɔ ɔlmos stɔp de bikɔs wi gɛt mɔch fɔ mek, bɔt bikɔs ɔf wi nɔ de gɛt gɛst to da we de mek wi de slo dɔŋ. Faynali, wetin yu go tɛl pipul dɛn bɔt dis gɛst os ɛn di fud we dɛn de mek na fɔ pipul dɛn? Wɛl, dis gɛst os na di bɛst gɛst os ɔn at, a de tink ɔf. Yɛ. Dɛn a de tɛl pipul dɛn se lɛ dɛn kɔntinyu fɔ kam. Wi ɔlso gɛt lɔv fɔ dɛn, lɛ dɛnsɛf gɛt lɔv fɔ wi, fɔ Dogolia Guest House ɛn fɔ dɛn sista ɛn di fans dɛn na ya, fɔ mek di ples go gro ɛn mek wi go gɛt mɔ sɔpɔt. So a tɛl una ɔl tɛnki. Thank you very much. I see mother. Ayeye. Fambul, a gɛt sɔmbɔdi naw we na a gɛst. Of course, na ya i lɔj. We de si naw, i de tek in lɔnch. Brɔda, yu tɛl mi wetin na yu nem? Sa, nem Mohamed Ba. Mista Ba, wetin yu go tɛl pipul dɛn bɔt dis fud we yu de it rayt naw? Food is very nice. Food is very nice. Fine. Oke. Yɛs, sa. So wetin yu go tɛl pipul dɛn bɔt dis gɛst aws? A go tɛl pipul dɛn se di bɛst, dis na di bɛst gɛst aws. Dis Dogola gɛst aws na di bɛst gɛst aws dis. Dɛn accommodate wi fayn, tek kia ɔf wi fayn. So di ples nays. Oke. Vɛri nays. Dɛn mek fayn fud, bɛst fud. Dɛn gɛt kol drinks dɛn naw. Ɛniwe, di ples nays. Ɔrayt. Yɛs, sa. Thank you very much. Yɛs, sa. So a gɛt ɔda gɛst naw we yu go tɛl mi yu nem. Na mi nem Pa Mohammed Koroma. Pa Koroma, wetin yu go tɛl pipul dɛn bɔt dis gɛst aws? Gɛst aws. A biliv se dis gɛst aws na wan ɔf di bɛst gɛst aws na Kabala tɔŋ. Not only in Kabala, but even in Sierra Leone. I gɛt ɔl wetin i tek. Di chɔp we wi de it, we dɛn pripia na ya, i gud. Ɔl fasiliti de ya. Wi gɛt layt fasiliti, sɛlf-kɔnten fasiliti, ka pak fasiliti, ɛn a lɔt ɔf fasiliti. Lɛk we a dɔn se, di chɔp, wi gɛt bɔku bɔku difrɛn varaytis ɔf fud. Wi gɛt rayz we dɛn de kuk fɔ funde, eg, bɔyl eg, ɔl, ɛnitin we i tek fɔ lɛ di tin go. Ɛniwe, ɔl di fud in sistɛm, i palatebul, i gud. Dɛn ɔf kɔs, mi as a gɛst we a dɔn kam, dɛn sav mi, lɛk, na mi 2 dez so we a de ya so, dɛn sav mi wɛl, dɛn du ɛnitin to mi we a nid frɔm dɛn. So, dis gɛst aws, wi de pre dat lɛ pipul dɛn kɔntinyu fɔ kam. Wi de ɔlso pre dat lɛ i gro, bikɔs na wan ɔf di bɛst gɛst aws. Wi gɛt sikyɔriti fasiliti. Sikyɔriti de, armed security for that matter. So ɛvritin de in ples. A dɔn de na bɔku gɛst aws dɛn, Fritɔŋ, Kenema, Bo, bɔt a fil to se dis na wan ɔf di bɛst gɛst aws dɛn we a dɔn ɛva kam akrɔs. Thank you very much. If I no sleep, my mother no go sleep. If I no chop, my mother no go chop. She no dey tire, sweet mother. I no forget the suffer wey you suffer for me, yeah, yeah. Sweet mother. Yes, I'm so in love. Ron Teams on the beat. Na di we yu kia fɔ mi mek mi lɔv yu, mek mi lɔv yu. Ɔrayt, ɔrayt, ɔrayt. If yu stil de fala wi, yu want fɔ buk yu rum naw, yu kin kɔl ɔn di nɔmba dɛn ya, +232 78 02 7060. Ɔrayt, yu kin kɔl di nɔmba dɛn ya fɔ buk yu rum, +232 88 25 83 06. Ɔrayt, kɔl di nɔmba dɛn ya ɛn buk yu rum, +232 99 322 754. Ɔrayt, Dogola Guest House na wan ɔf di bɛst ɛn kɔmfɔtebul gɛst aws we a rɛkɔmɛnd fɔ mek yu kam put ɔp. Plɛnti tɛnki fɔ wach dis vidio, ɛn if yu want fɔ du advat fɔ yu, ɛnitin we yu want fɔ du advat, kɔntakt Koina Dogo ɛn Falaba TV News. Wi de ya fɔ du am fɔ yu. Di nɔmba de dɔŋ na di skrin. Jɔs tek da nɔmba ɛn kɔl wi. Yu want fɔ du advat, yu want fɔ du yu program, yu want fɔ du ɛnitin, jɔs kɔl wi. Wi go de na yu dɔstɛp. Ɔrayt, plɛnti tɛnki fɔ wach dis program. We kam to una, mi nem na Abdul Mansaray, AKA DJ Dul. Until I get another one again, a want fɔ se baybay. Koina Dugu ɛn Falaba TV News. I de fɔ mi ɛn fɔ yu.